Assalamu alaikum poštovani gledaoci i dobrodošli u još jedno izdanje našeg ramazanskog podcasta Mostovi duhovnosti. Ramazan je mjesec u kojem je započela objava Kur'ana s riječima uči, čitaj. Ove riječi nisu samo poziv poslaniku Muhammedu alejhiselam, već i univerzalna poruka svakom čovjeku, a posebno muslimanu, da čitaju, uče, istražuju i tragaju za znanjem. Moj današnji gost je magistar Hasan Hasić, teolog i pjesnik, osoba koja kroz svoju ljubav prema Kur'anu i književnosti spaja duhovnost i umjetnost. Hasan je diplomirao i magistrirao na Fakultetu islamskih nauka u Sarajevu iz oblasti tefsira, a njegovo djelovanje nije ograničeno samo na akademsku sferu. Aktivno je uključen u medijsko djelovanje putem medijskih platformi Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje kroz podcaste i druge formate prenosi poruke dobra savremenom društvu. Danas ćemo s njim razgovarati o tome kako je nastala njegova ljubav prema knjizi i pisanju, kako se kroz lično iskustvo spajaju teologija i poezija, te o važnosti čitanja i učenja kao temelja islamske kulture i misli. Poštovani Hasane, assalamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum selam, Neila. Bolje vas našao. Hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste danas sa nama tu. Drago mi je, evo, hvala vama na pozivu. Svakako, nekako smo u situaciji da su me za gostovanje kontaktirali ljudi koje znam, tako da se osjećam onako, i spontano, prirodno, opušteno i evo za promjenu s ove sam strane, da tako kažem, obično ja ugošćavam, tako da evo, nadam se da će biti korisno. Nadamo se. Evo, prije nego što se dotaknemo naše glavni temi, voljela bi da se vratimo nekako malo unazad kroz vrijeme, da se prisjetimo vašeg djetinjstva i kakvu su ulogu zapravo imale knjige u vašem djetinjstvu i odrastanju. Nekako kada razmišljam evo sa svojih 30 godina, kada vraćam taj biografski film, pojavi se čitav jedan mozaik stvari za koje mislim da su sistem spojenih posuda. Sad u tom sistemu knjige zaista jesu odigrale veliku ulogu od samog djetinjstva. Kako da kažem, evo, kad bi obično gledam, dijelim te periode na prije polaska u školu, polazak u školu i taj period odrastanja. Ono na što se uvijek vratim jeste da me u stvari riječ vezala za knjige, odnosno pismo, riječ, ili da konkretiziram i kažem to kao pismenost, koji je evo nekako postao jedan od centralnih mojih pojmova u posljednjih godina, jer često pokušavam da nametnem temu pismenosti i njenog značaja i tako dalje. Vrlo rano sam, prije polaska u školu sam naučio pisati i čitati. A onda specifično jedno djetinjstvo me na neki način i dovelo do toga da se radujem riječima, da se radujem knjigama. Ne samo što su na neki način zbog njihove same vrijednosti, što su mogle same po sebi biti interesantne po onome što u njima piše, već su na neki način bile i moj bijeg u jedan, kako da kažem, malo ljepši svijet koji možda trenutno za me nije toliko stvaran, ali jeste bio svijet u kojem sam se znao izgubiti, da tako kažem, naći tu neku vrstu utjehe, sresti neke druge likove. Možda će biti jasnije ako se, ne znam, evo kasnije negdje vratimo kroz neke druge odgovore, ali knjige zaista jesu u tom smislu za me predstavljale jedan svijet za koji sam kasnije počeo, evo, uvjerio sam se kasnije da su one u stvari bile nešto što je nadomjestilo neke nedostatke. Sjećam se svog radovanja, evo, udžbenicima, koje također doživljavam kao knjige, njihovom iščitavanju i prije iščitavanja samih lekcija. Sjećam se, ali to mi je tako otvoreno sjećanje,
one čitanke za prvi razred osnovne škole. Tad smo još uvijek bili u izbjeglištvu i pohađao sam jednu područnu školu kod Maglaja. Sjećam se kako sam zaista tečno čitao, onako jer sam već ranije savladao i pismo i kako sam ranije savladao i pismo, neka slova sam možda kasnije ispravljao, naučio malo bolje pisati i toga se na neki način sjećam. U suštini ostao sam od samih tih prvih godina ovog života moga vezan i za slovo, za riječ, za knjigu i generalno za pismenost. Valjda otuda i da se na kraju, evo, sve što radim, glavnina moga današnjeg rada je u stvari, sadašnjeg rada je u stvari pisanje. Dakle, svakako da su knjige odigrale veliku ulogu u vašem životu, kako u odgojnom putu, tako i obrazovnom. Da. Evo, pitanje kada se kod vas probudila ljubav prema vjeri i prema islamskim naukama? Da li je to bio neki proces ili možda neki značajan trenutak u vašem životu? Na neki način, možda i na to pitanje, odgovor sam već započeo u prethodnom pitanju. Da izdvojim neki moment prijelomni, njega se već ne mogu sjetiti, ali prije će biti da je ovo, kao što kažeš, određena vrsta procesa u tom mozaiku koji sam već spomenuo. Najbliži ljudi oko mene u mojoj porodici nisu manifestovali neki veći nivo religioznosti u tom smislu. Zato smatram da porodica u tom nekom mom interesovanju za vjeru, evo i za islamske nauke, ako ćemo o tome, nije odigrala posebnu ulogu, ali jeste taj splet nekih okolnosti i i tu se vežemo za knjige. Nevjerovatno je koliko je to sve povezano za knjige, znanje, čitanje. Spomenuo sam malo prije, završio sam prvi razred u jednoj područnoj školi, a onda taj proces povratka, ključ u ruke, vratili smo se negdje na svoje ognjište u drugo selo kod Maglaja, onda sam promijenio školu, došao na neki način, osjećao sam ja da sam tu na svome, sa svojima i tako dalje, promijenio školu, nastavio se taj dječački život. Sjećam se dobro te euforije i oko gradnje džamije, te euforije koja je postojala tih godina dok smo, kako to volim kažem, dok je moj narod gradio džamije koje su, koje su ih okupljale uvijek pa i tada. I uprkos teškoj socioekonomskoj situaciji gradili su ih. Međutim, u Mektebi, ja volim kazati, sam počeo relativno kasno, ali to je bio taj period kad se već džamija je izgradila, kad se to malo ustabililo i čini mi se da je neka redovnost u Mektebu počela negdje u 5. 6. razredu osnovne, ali upravo je Mekteb, da tako kažem, kao i škola, posebno u tom nekom periodu, postala neko utočište. Zašto kažem ponovo utočište kao i knjige? Mislim da je tu ključna uloga, ključni moment bio to odrastanje u toj disfunkcionalnoj porodici, u smislu da odrastaš bez oca, za kojeg negdje saznaš da je preselio, kojeg nikad ne upoznaš, roditelji su bili rastavljeni. U vrlo kratkom periodu ostali smo Nana, Mati i Dido i ja. U vrlo kratkom periodu se desilo da sam ostao sam sa Didom uslijed različitih okolnosti, ja to zovem smrti i seobe na neki način, i te 2005. godine djed je zvanično uzeo starateljstvo nadamnom i koliko sam ja sve to mogao doživjeti tada, više nisam siguran, ali sigurno je da nisam bio svjestan do kraja svega šta je put predamnom, ali definitivno i škola i Mekteb postaju, baš kao i knjiga što sam malo prije rekao, postali su svojevrsno utočište, jer je to bio neki sistem, ako je vamo nešto disfunkcionalno, ako je vamo nešto, kako da kažem, manjkavo, krnjavo, nedostaje ti, onda si pokušao u tom idealu nekog sistema i Mekteba i škole, nastave, kako god to zvali, tražio si svoje mjesto u tom svijetu. I otuda je se negdje
uporedo razvijala i ljubav prema knjizi, ljubav prema mektebu, ljubav prema vjeri. I onda su tu naravno dolazili, hvala Bogu i dan danas dugujem veliku zahvalnost svojim imamima, mualimima, koji su nas u tom seoskom životu kroz taj mekteb, kroz te povremene dolaske na namaze ohrabrivali, i da mujezinimo, da učimo u halkama za 17. 27. noć i tako dalje. Koliko je to moglo, koliko se moglo u tom momentu raditi. Tako da kažem, to je taj neki period izgradnje ljubavi prema vjeri, nauci i onda je došla, kako da kažem, opet glavni moment je bio taj u kojem ja izražavam želju za medresom, jer mualim je pričao o svojim imam Enis Efendija Salatović je pričao nam ranije, kasnije će doći danas rahmetli, mualim Kasim Efendija Fetić. Enis je prije njega govorio o medresi jer je završio visočku medresu u medresu Čajangradu. Govorio o tim dogodovštinama, pričao nam. Meni je to barem bilo ovako interesantno i uporedo s mektebom pojavila se želja za medresom. I dešava se taj moment u kojem ja ne znam kako je došlo do toga. Ja sam odrastao s djedom i mi smo živjeli na njegovoj penziji. Sjećam se, bilo je tu par krava, bila je kobila Doruša, koja nam je ovako bila na neki način sve. Djed je tad već imao 2005, 65, koliko već godina, ušao u 70 u stvari, 2005 kad je uzeo starateljstvo nadamnom i u narednih nekoliko godina je u stvari on polako slabio sa zdravljem. Imao je tu penziju koju zaradio u toj poznatoj natronci, minimalna naravno penzija, i taj moment u kojem je on meni mogao reći ne možeš u medresu zato što ne mogu te školovati. Jer treba platiti dom, treba platiti put. Međutim, iako nije bio, kao što kažem, ni izrazito religiozan čovjek, nije to manifestovao, kako da kažem, težak, bosanski težak, najkraće da kažem, s kojim sam proveo, koji me obuvao, hranio i tako dalje, finansirao je. Samo je to prešutio i ja to gledam nekim Božjom milošću, Božjim proviđenjem, kojem čovjek koji je imao svo pravo da mi kaže ne možemo. Naprotiv, sjećam se, pustio je da odem da predam dokumente, sjećam se još uvijek tih 70 maraka koje je dao imamu Kasim Efendiji Fetiću da naspe gorivo, da bi ja otišao na prijemni ili kako je to već bilo. Otišao sam, krenula je medresa i ostalo je bilo, kako da kažem, lakše. Evo, pošto nalazimo se u mjesecu Ramazanu i znamo da nam nekako Ramazan uvijek donosi te neke posebne osjećaje iz djetinjstva. Evo, kao što ste spomenuli, išli ste i u mekteb. Da li se sjećate možda nekih situacija ili kakav je za vas bio taj period Ramazana kada ste bili još dječak i kada ste išli u mekteb? Pa nekako i Ramazan najviše pamtim kroz mekteb, jer sjećam se da smo dosta nastav imali upravo, mektepski nastav upravo imali i u Ramazan, međutim nije bilo samo to, nego smo pripremali različite ramazanske programe sa imamima i tako dalje, i to je na mene ostavilo jedan onako veliki utisak, naravno i svi ti odlasci, pogotovo večernji odlasci na teravih namaz su ostavili taj pečat u tom smislu, kako da kažem, taj neki ramazanski lijepi moment nisam ponio iz kuće, nego je on naprotiv, evo kao što teče ova moja priča, je došao upravo negdje oko džamije, jer je upravo to bilo utočište i na neki način bilo je, evo kad sad poslužim priču, neminovno da tu doživim najljepše trenutke. Naravno, s obzirom da su nas kao djecu bodrili i mami, često je tu bilo da mujezinimo i sjećam se kako je nas par bilo na neki način zaduženo da prouči onaj akšamski ezan, pa smo se smjenjivali u tom smislu, trčali da ga proučimo, jer
to na neki način u tom ambijentu sela, pogotovo prvo desetljeće trećeg milenija našeg, je nekako zaista značilo. I tu sam negdje ponio, kako da kažem, postit sam počeo relativno kasno, u smislu da je, čini se, prve dane posta sam imao tek u 7. razredu, u stvari, u 7. razred, tako to računam. Već sljedeći Ramazan je bio cjeloviti Ramazan, onda je već krenula medresa i više to u tom smislu nije bilo upitno. Ali evo, drago mi je da mogu ovako kad sumiram, da su mi ti ramazanski momenti po najviše vezani u stvari za džamiju. Da li za vas Ramazan zapravo budi posebna osjećanja za inspiraciju za pisanje poezije? Generalno, evo, za pisanje. Razmišljao sam o tome i mnogo ranije i ranijih godina. Specifična situacija je bila ta da sam kroz medresu, kasnije kroz fakultet islamskih nauka, često Ramazane provodio kao na praksama. Od Bosne, Evrope do Amerike. I uglavnom bile su to aktivnosti, uglavnom u većini slučajeva drugi ambijent. I ti Ramazani su bili za mene inspirativni u nekom drugom smislu. Oni su dio mog iskustva koje sam kasnije prenosio i na papir, da tako kažem. Međutim, prvi Ramazan koji je bio posebno inspirativno u tom pisanju je bio Ramazan 2020. godine. To je bila prva godina kada nisam obavljao praksu nakon koje 2014. Korona je bili smo na neki način u tom i lockdownu, u stvari ograničenjima, i tad sam našao više vremena da promišljam o nekim temama, ili bolje da kažem da tu inspiraciju koja je nekako, mogu da kažem, donekle i očekivana u takvom jednom Mubarek mjesecu, da uspijem da prenesem na papir. I sjećam se upravo tih pjesama, recimo, koje su nastale u tom periodu, da ne kažemo o nekim drugim stvarima, koliko je bilo inspirativno da promišljam malo više o kuranskim motivima, kuranskim temama i porukama. Evo, vi ste i teolog i pjesnik, kao što smo rekli, što je zaista zanimljiva kombinacija. Kako su se te dvije ljubavi spojile u vašem životu i kako jednostavno ta dva pravca prožimaju jedno drugo u vašem životu? Pa rekao bi da, evo, ko prati tok priče moje, vrlo lako su se prožele, u smislu da je negdje centralni pojam u mojoj biografiji je bila upravo ova riječ. Kada uzmemo, evo, teologija u njenom užem i širem značenju ili islamske nauke, a s druge strane pjesništvo, tu u stvari dominira riječ. Bilo je da je ta riječ, evo, ako je tako percipiramo, na papiru ili izgovorena, ili, odnosno, oslušana, nešto što smo čuli, i tako dalje, to je uvijek to gravitira oko riječi. Sad, islamske nauke, odnosno, evo, teologija, islamske nauke, čime god da se služimo, bit ćemo otprilike jasni, su na neki način jedan put, odnosno su vrata tom bogatom, duhovnom, islamskom i muslimanskom nasljeđu. S druge strane je tu, evo, ima ljubav prema knjigama, evo, mogu reći i neki talenat, osjećaj za riječ koji sam uvijek negdje gajio, iako nisam, uvijek je tu bilo pjesama, mada sam ja uvijek vjerovao kroz tu tinejdžersku dob da ću se više okrenuti prozi. Međutim, desilo se da i ono malo što sam pisao u stihu, ispostavilo se da ću kasnije nastaviti više tim putem stiha nego li putem proze. Poezija samo po sebi je, kako da kažem, ja je držim u stvari ne zato što sam sklon poeziji, zato što je sam pišem, je u stvari prva u toj umjetnosti, jer se tiče riječi. A za mene je riječ u stvari u pročelju, da tako kažem, tih vrijednosti. Onda s jedne strane imam takvu svoju
biografiju, takve svoje afinitete, malo prije rekao, i talente, osjećaj, nešto što si izgradio i nekim radom, nekim vlastitim uvidima, onda to iskustvo i tako dalje. Poezija se u tom smislu, pisanje poezije ili generalno evo, književnost se nametnulo kao još jedna vrsta i utočišta izraza, odnosno mog izraza moga bića. A s druge strane, taj susret kroz islamske nauke sa bogatom muslimanskom islamskom tradicijom, tu govorim o temeljnoj, ali i tumačenskoj tradiciji islama, je bilo nekako savršeno kompatibilno. Međutim, ja ću tek sa upisom na Fakultet islamskih nauka početi intenzivnije da, i to je, vidimo koliko je to logičan u stvari slijed kako da uspijevam da spojim, tu ću sresti neke ljude koji su imali isti taj spoj i na neki način je to toliko bilo kompatibilno da naprosto nisam bio u dilemi da od nečega moram odustati. Jer kada sam razmišljao recimo da upišem i studij književnosti pored studija teologije, onda sam vrlo lako odustao od studija književnosti. A s druge strane, nikada se nije pojavila dilema da li da, u smislu, da li da nastavim tek tako da se bavim islamskim naukama, da nešto zapostavim, ne, nego je to naprosto imalo svoja dva uporedna puta i nešto što u stvari meni mnogo značilo, kako teologija pri poeziji, tako i poezija pri razumijevanju evo, tog nasljeđa o kojem govorim, islamskog i muslimanskog. Vjerujemo da teologija ima veoma značajan utjecaj u pisanju vaše poezije. Da li vi u pisanju izražavate nekako više emociju ili gledate da nastojite da prenesete zapravo dublje neke poruke? Tu se nekad je autoru teško da procijeni tu vrijednost svoje poezije, pogotovo nama koji nekad imamo manjak samopouzdanja, da li to dolazilo iz neke introvertnosti, da li to dolazilo iz neke, kako da kažem, skromnosti bez namjere da sebe promičem u tom svjetlu kao neko ko je skroman, to je druga stvar. Ali hoću ovo reći da teologija je, te neke teološke teme su prepoznate kod onih koji čitaju, pogotovo oni koji se nanesu na moju poeziju. Opet s druge strane, ja koji nisam mogao uvidjeti recimo tu neku kvalitetu, prepoznavali su upravo te dublje poruke. Jer su na neki način nastajale, one su izraz mog iskustva, izraz svih mojih, ne znam, radosti, tuga, patnji, veselja, svega onoga što ja zaista jesam i što sam izrastao, a onda s druge strane imamo tu teologiju, toliko teoloških motiva i prirodno je da oni budu dio te neke moje ukupne, evo nazovimo je, biografije gdje su teologija i pjesništvo u stvari toliko spojeni, da su toliko imanentni jedno drugom, da se ne mogu razdvojiti u mom slučaju. Jesu to dublje poruke i naravno motiva na neki način mora biti. S obzirom da ste mi ranije kazali da odaberem jednu pjesmu, bit će to i u pjesmi, onako je prepoznatljivo i vi ste sigurno mogli vidjeti kad ste čitali da toga zaista ima mnogo. Ja na neki način volim i ovo da kažem. Sretan sam što u mojim pjesmama ima mjesta za Boga u svijetu koji često zaboravlja ili pokušava da funkcioniše bez Boga. Hasane, vjerujemo da ste pročitali mnoštvo knjiga. Koja knjiga je imala nekako najviše utjecaj na vas, kako u pogledu vjere, a evo tako i u pogledu književnosti? Knjige baš toliko ne brojim. Svjestan sam da ima mnogi koji zaista zapisuju šta su pročitali, koliko su stranica pročitali. Ja sam na neki način, kad sam razmišljao o tome,
vratim se uvijek na to koliko mi je neka knjiga značila u određenom momentu. Teško mi je sada posebno izdvajati. Naravno, ja sad mogu ovdje skratiti odgovor i reći da je upravo Kur'an, s obzirom da je to knjiga koja se ne može pročitati, već se čita, ali evo da malo naravno proširimo to. Sjećam se, ali to je tako, s obzirom na moment u kojem se čita, ja se još uvijek sjećam one Perove bajke, Charles Perrault, bajke, staro izdanje, plave korice, tanke korice. Još uvijek se sjećam se čak i nekih trenutaka u kojim sam čitao. Ja sam tu knjigu nekoliko puta sažvakao. To je knjiga u stvari iz jedne od tih područnih škola koju sam posudio i nju sam posudio, ili Vezeni most, dakle, na Sihe Kapidžić je također, tu sam ja žvakao stalno. To su recimo, ali govorim o ranom periodu. Te knjige, te dvije recimo sam čitao mnogo puta u periodu od 1. do 4. razreda, ne znam, evo sad tačno kad. Ali kasnije će se već pojaviti, recimo, kad smo krenuli od 5. razreda, već smo se susreli sa gradom i djeca iz sela, iz područne škole u jednu gradsku osnovnu školu. Tu susretneš naravno i školsku biblioteku, malo veću, i gradsku, narodnu biblioteku u Maglaju tada. I naravno, s obzirom da sam se već vezao za knjige, prirodno mi je bilo da se i učlanim u biblioteku, naravno i potrebno i prirodno, ali sam ja provodio malo više vremena i tokom škole i za raspust, upravo uz knjige iz te biblioteke. I to govorim u jednoj od svojih pjesama, da sam u stvari mnogo knjiga pročitao unaprijed, iako nisam bio sazreo. Recimo, u tom periodu između 5. i 8. razreda najviše mi se utisnulo da sam pročitao Tvrđavu Meše Selimovića. Sad ne znam zašto, ja tu knjigu i nisam mogao baš u tom periodu toliko dobro razumjeti, ali sam već tada bio, s obzirom da sam se interesovao za knjige, toliko slušao, znao je otprilike ime Meše Selimovića, znao sam da je to neki vrijedan pisac i tako dalje, i Tvrđava mi se utisnula. Kasnije ću ja Tvrđavu opet pročitati i još tim nekim knjigama koje sam pročitao prije vremena, da tako kažem, se vraćao, ali neki dan me jedan drug podsjetio u stvari koliko sam zaista pripovjetki naših bosansko-hercegovačkih pisaca iz 20. stoljeća pročitao, da sam na to zaboravio. Podsjetio me to kad je rekao da ga jednog od tih pisaca stil posjeća negdje na moj jezik, odnosno na moj stil. I onda sam shvatio koliko su knjige u tom smislu utjecale, posebno jer su to često knjige koje pripovjetke naših pisaca koji su tematizirale život sela. Selo je zaista igra veliku ulogu u mom životu, taj jezik, materni jezik kojeg ja zovem jezik moga djeda, i to sve što sam osluškivao, i evo na neki način izdvajam tih 2-3 knjige, Tvrđavu. Kasnije u medresu, i to je jedan prijelomni moment kada ja od odgajatelja tražim spisak knjiga nam preporuči. Prva knjiga na tom spisku je bila Razgovori na Nilu od Nedžiba Mahfuza, egipatskog pisca. I još je to bilo nekoliko knjiga koji se ja sad ne sjećam, koje sam pročitao, ali to je bila prva na spisku knjiga, da bi to mene ponukalo da pročitam dobar dio drugih knjiga drugih Mahfuzovih knjiga. Kasnije su bile, ne znam, što se tiče teološke naravi tokom fakulteta, ponajviše to ističem. Dosta je na mene utjecalo susret sa knjigom Muhameda Iqbala, Obnova vjerske misli u islamu. Nešto sad, da li mi je to na neki način, da li sam se identificirao možda što je ponovo riječ o nekom autoru koji je i pjesnik na neki način, a naravno knjiga je nekog
savremenog muslimanskog opusa, savremene muslimanske misli, bavi se značajnim teškim temama, ali na neki način to je autor koji je uspio pomiriti mnoga mišljenja i dati neke svoje uvide i na neki način utjecati i na ljude koji su mene podučavali islamskim naukom. Evo, tu bi stao pa da ne dužim, ali hoću reći samo koliko je važan moment u kojem sretneš neku knjigu. Možda još da dodam da kako je to druženje s Mahfuzom trajalo, sjećam se da sam pred kraj teološkog studija ponovo se uzeo jednu od njegovih knjiga, ne ponovo, nego nju nisam bio pročitao, ne znajući o čemu se radi. Samo sam uzeo zato što je Mahfuz naslov. Ja po završetku studija čitam knjigu u kojoj glavni lik završava svoj studij. I u stvari tematizira se svi izazovi koji su pred njim u tadašnjem egipatskom društvu, a s druge strane ja razmišljam o izazova koji su predamnom, šta nakon studija, odnosno kakvi mene izazovi čekaju. To je onako jedan specifičan moment kad govorimo o knjigama i trenucima u kojima su čitane. Evo, vjerujemo da ništa nije slučajno. Kao što znamo, danas sve manji broj ljudi, nažalost, čita, posebno mladi. Kako vi gledate zapravo na važnost čitanja u ovom savremenom društvu i na ovom digitalnom dobu i kako zapravo da vratimo ljubav prema čitanju i prema knjigama? To su teška pitanja. Nema naravno jednostavnih, pogotovo ne prostih odgovora. Ja to mogu reći iz pozicije nekog ko piše, koji je i s obzirom da sam novinar, radim u našim u Preporodu, najstarijem našem mediju islamske zajednice. I moj primarni zadatak, iako sam uključen i u rad drugih platformi, kao što ste spomenuli, i digitalnih medija, u ovom slučaju podcast, moj primarni rad je u stvari pisani rad. Moj primarni rad je da priredim, da napišem, da uredim tekst za printani medij. Ne treba uopće govoriti koliko je popularnost printanog medija uslijed promijenjenih okolnosti pala. Sad naravno neko će biti naivan i postaviti pitanje o tome da li nam uopće treba više bilo koji printani medij s obzirom na sve. Naravno, ovo je sad neka druga rasprava. Međutim, gledajući, često polazimo iz našeg konteksta u kojem se nalazimo, okolnosti kojima svjedočimo u stvari, i potom mi možemo zaključiti u stvari da se ne čita dovoljno. Onda s druge strane, pa dobro, i u nekim novim formatima kao što je TikTok, Instagram, ljudi se još uvijek služe tekstom. Naravno, tu su negdje savjeti, nemojte opterećivati tekstom, što manji format, bolje će algoritam prepoznati i tako dalje. Nažalost, Nela, i ja sam primjećivao i kod svoje generacije, primjećujem to i kod mlađih generacija, odnosno generacije Z, pa i ove generacije Alfa, da je u stvari taj motiv za čitanjem nazvat ću je tako, možda radikalno zvuči, praksa čitanja u stvari na niskom nivou. Naravno, uzroci, mislim, kada govorimo o uzrocima, možemo reći razvoj digitalne tehnologije i tako dalje, razvoj računara, mobitela, umjetne inteligencije, ok, ali bojim se da nekad i tu raspravu o čitanju i nečitanju suviše banaliziramo. U ovom, hoću ovo reći da nekad se o čitanju suviše govori u nekom zamišljajući neke romantičarske scene u kojima mi negdje u nekom našem miru čitamo neki roman ili negdje na plaži uz peć, neki kamin i tako dalje, dok s druge strane ja barem tako mislim, o čitanju bi se trebalo razmišljati
na način da imamo i mobitele, ali mi više ne govorimo samo o knjigama, slabije se čitaju i dobri, kvalitetni, dugi tekstovi sa snažnom, dobrom strukturom teksta, onom tradicionalnom strukturom, i na portalima se oni više ne čitaju. Danas ja sam više umoran od tih savjeta, treba skratiti članak na 2-3 scrolla ili koliko već. I nažalost mnogi mediji su u stvari pristali na te neke matrice. Ja razumijem, uvijek je izazov balansirati između tih nekih tradicionalnih i savremenih modela, ali hoćemo li zadržati ikakve standarde? Hoćemo li... ne mogu razumjeti da kaže treba narodu servirati nešto što će lakše razumjeti. I u tom nuđenju dolazi do totalnog uproštavanja stvari, fenomena, rečenica i tako dalje, do, kako da kažem, masovne sječe one dobre, kvalitetne rečenične strukture. I u toj nekoj vrsti redukcionizma gubi se kvalitet. Pazite, ako kažemo da u ovakvom svijetu treba narodu što jednostavnije kazati, da, slažem, to ima negdje svoje mjesto. Ali u svijetu u kojem narod također može provjeriti i značenja riječi koje ne razumije vrlo lako, ne morajući da ne posegne za knjigom na polici, vrlo lako putem interneta ili putem ChatGPT-a da mu da tačno značenje riječi ili nekog izraza ili da mu pojasni neki fenomen. Ne, nažalost se svelo dosta toga na instant. I zato kažem, mediji su često pristali na to da podilaze tim određenim trendovima. Zato kažem, ne treba romantizirati ni čitanje. Ja sam čitao knjige, hoću da kažem, kroz odrastanje svoje uvijek shvatio sam ovo, da uvijek ima mjesta barem za jednu knjigu u našim torbama. Da se može čitati u kafani, da se može čitati u tramvaju, da se može čitati i stojeći na stanici, da se može čitati, kako da kažem, možda to profesor ne dozvoljavaju, čak i na nekim časovima, namjerno to malo karikiram, ali može se čitati i na mobitelima, može se čitati na tabletima, računarima, koliko je sad PDF biblioteka, koliko je dostupnih knjiga, pa kad uzmemo specijalizirane ove uređaje kao što je, Kindle i tako dalje. Ne treba ga do te mjere romantizirati i da tako kažem, i čitanje svoditi čak i na broj. Da imamo te neke rezolucije u kojima mi trebamo pročitati, 70 knjiga u toku godine. Ne moramo. Nažalost, s obzirom da sve pokušavamo mjeriti računicom u današnjem svijetu, počeli smo mjeriti to. A onda u tih 70 knjiga često stane mnogo toga što ne vrijedi, mnogo toga što, tako kažem, ne može nas dovoljno bogat, mnogo toga što možda na silu čitamo je da bismo zadovoljili određeni broj. Kod čitanja je važno steći vremenom i tu, kako da kažem, naviknuti se na metodu selekcije, odabira. Nekom sam to ranije govorio, ima tome i par godina baš u nekoj emisiji, u stvari u jednoj emisiji na BIR televiziji, kad sam rekao da kako rastem, postao sam više izbirljiviji što se tiče knjiga. Ne mogu se dovesti u poziciju da tek tako naiđem kraj trafike i kupim bilo šta. Lupam, zato što se često na trafikama prodaje sve i svašta, zaista nešto što je prema nekim i kriterijima književne kritike i zaista loše. Ili to čitanje mjerimo ili ono što treba kao da pročitamo, mjerimo time što je neka knjiga bestseller. U većini slučajeva upravo ta većina nije mjerilo kvaliteta. I vidimo to prema onome kako svjedočimo. Nažalost, mnogo ljudi koje poznajemo, mnogo ljudi u našem društvu, evo govorimo o društvu u tranziciji u kojima
nije dovoljno razvijena ni kultura čitanja, nije dovoljno razvijena ni medijska pismenost, u stvari. Iako imaju sve alate, iako imamo mi u cijeloj Bosni sjajne ljude, sjajne bibliotekare, ljudi koji su zaista entuzijasti. Vidjeli smo šta se desilo, evo i sad je to tema, nacionalnom bibliotekom. Nešto što treba biti matica našeg, nešto oko čega nikada ne treba doći pod upitnik, desilo se to naravno, i onda vidiš kako ta vijest ne dolazi do naroda kao što su neki politički spektakli, neke rasprave od kojih zaista niko nema koristi. I vidimo u stvari otprilike gdje smo kao društvo. Onda s druge strane onda vidimo te ljude gdje kažem bibliotekari, ja njih izrazito cijenim, poštujem, jer su često biblioteke, pogotovo u nekim našim malim sredinama, zaista neko jezgro, stjecište upravo te kulture, pa ako ćemo i konkretnije i kulture čitanja. Tu su oni ljudi koji čuvaju one zaista visoke vrijednosti koje trebaju da nas krase kao društvo ili insistiraju na tome. Evo, da zaključim, da ne dužim. Evo, nekako da se referiram na vaš razgovor, definitivno dijelim mišljenje sa vama da trebamo ostati dosljedni etičkim, sadržajnim i kvalitetnim tekstovima kada su u pitanju evo i mediji, a i knjige naravno. Kao što ste i vi spomenuli, djelujete kroz tradicionalni pisani mediji islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Preporod, kao i kroz digitalne platforme, kao što ste spomenuli i podcaste. Kako se zapravo ove dvije vrste medija nadopunjuju jedna druge i kako iskoristiti i jednu i drugu vrstu da poruke dobra dopru do što šire publike? Sve te vrste kanala koje spominjemo i kroz razgovor koje ste sad spomenula su nam potrebne. Svaka ima svoje mjesto. Evo, neko moje razmišljanje da su nas to nepravilna upotreba tih nekih novih savremenih kanala nas je često znala, u stvari nas vodi ka nekim tim devijacijama, anomalijama u tom smislu, ali zato upravo u tom svijetu gdje, kako da kažem, mi u stvari živimo neko vrijeme influencera, ali nažalost mnogo tih influencera nema šta da ponudi. Ja često znam pitat kada neko spomene neko influencera, dobro, kakav je to sadržaj koji on nudi. I često to u stvari kada analiziraš, a ne treba ti puno da analiziraš, da vidiš da tu u stvari nema ništa. Tu nema ništa posebno. Razumijem da neko može ponuditi neki lifestyle i govoriti o nekim temama. Nažalost, ta neka razumijem da su mreže dale mnogima mogućnost da kažu nešto, da nametnu svoje mišljenje, ali u tom svijetu upravo je, kako da kažem, spustili smo baš standarde. Svako je na neki način dobio mjesto bez nekog posebnog kriterija. Ljudi su se na neki način ohrabrili nekim svojim motivima, ali po meni je tu ključno da se često tu stvar ne razumije šta znači znanje. Šta je zaista istinsko znanje. I mislim da nas je kako da kažem, savremeni neki koncept svijeta u kojem kvantitet, brojke igraju tu neku ulogu, da nam malo poremetio i percepciju znanja. Malo prije smo spominjali Mešu Selmovića. Koliko ljudi je dijeli njegove citate po društvenim mrežama da uopće ne znaju ko je Meša. Pitanje je da li su u stvari pročitali išta od Mehmeda Meše Selmovića. Da ne govorim o nekim... I koliko je tu često reprodukcije. Tu se može napraviti dobri eksperimenti i tako dalje. Pitanje je koliko i razumiju to što ne, koliko je to puta u stvari izvađeno iz konteksta. Ne govorim samo ovdje o Meši. Dosta je tih dobrih, kvalitetnih tekstova u stvari profanizirano putem nekih savremenih kanala. Naravno, zloupotrebno profanizirano, naravno i drugi kanali su uvijek podložni
zloupotrebi. Sve je u stvari podložno zloupotrebi. I sad u tom svijetu nekih, mi smo zasićeni. Zaista je mnogo sadržaja. Upitan je naš fokus uopće na bilo šta. Koliko je smanjen fokus ama svim generacijama. Više ljudi ne mogu provoditi toliko vremena ni sa papirom koliko su nekad mogli. Ne mogu više gledati. Pitanje je koliko možemo zaista gledati, evo i, ne znam, seriju, film na Netflixu, a da ne prebacimo 5 sekundi unaprijed, 10 sekundi ili koliko već na YouTubeu i tako dalje. U tom smislu sami sebi, da tako kažem, skačemo u stomak. I u toj nekoj zasićenosti više nemamo osjećaj za selekciju. Pogotovo ako na to dodamo ova medijska nepismenost o kojoj smo govorili. Ako na to dodamo da ljudi više nemaju kriterije po kojima ocjenjuju da li je nešto zaista vjerodostojno, da li je nešto zaista vrijedno, evo, ako ništa, evo tog tvoga vremena. Sad, u toj nekoj, koliko je sam tu, i nemorala, to je jedna zaista posebna priča. Sad dolazimo do ovog što si me pitala. Evo, prvo se osvrnuti na tradicionalne medije. Tradicionalni mediji su i printani mediji, televizija je tradicionalni medij u nekoj svojoj suštini, pa evo, ja radim evo i u firmi koja ima i radio, a ima i portal. Uskoro će i portal postati tradicionalni medij. Ako se razumije, portal u nekom klasičnom smislu. Ti znaš, evo, studiraš žurnalistiku i u zadnje vrijeme sve više stručnjaka u novinarstvu koji upozoravaju na to da su društvene mreže narušile medijski svijet u smislu da vrlo malo vijesti do čitalaca stiže, odnosno čitaoci, gledaoci, vrlo malo do vijesti stižu posredstvom društvenih mreža, a ne direktno. Mi vidimo i u našem slučaju našeg društva da je puno tih posrednih. Sad, koliko je pametno da se, sad postavljaju pitanje o tome koliko je pametno da mediji se oslanjaju toliko na društvene mreže. I sad su tu ti izazovi. Ozbiljni mediji, a ja zaista svoj medij u kojem radim držim ozbiljan. Evo, ostavit ću prostor da zvučim pristrasno, ali nisam, možda ću kasnije se vratiti na to. Sad su tu izazovi pred ozbiljnim medijima. Kako balansirati između tog nekog tradicionalnog tipa, nešto što će zadržati renome, nešto što će zadržati prije svega kvalitet, a onda s druge strane postati malo vidljiviji i na društvenim mrežama. I recimo mi imamo tu vrstu izazova, ali trudimo se da kombinujemo. Ja čak i ovaj podcast koji radim na Bir televiziji na neki način tačno znam, ne želim gledanost, pogotovo že znam zbog tema kojima se bavimo, neće to biti toliko viralno, neće imati veliku gledanost, imamo određenu skupinu koju ciljamo. Skoro je jedan od tih, recimo sad tim Reelsima na Instagramu i Facebooku pokušavam učiniti vidljivijim. I skoro je par tih Reelsa otišlo je iz nekog razloga viralno. Da li je to algoritam prepoznao kao redovnu aktivnost, da li je to dizajn ili možda tema. I onda kad sam vidio komentare, koliko je tu pogrešni tumač, koliko je tu skretanja sa teme, onda sam pomislio bolje da ovo ne ide viralno. U tom smislu. Sa druge strane, te neke vjerske poruke, izuzetno je važno da ih na ispravan način artikulišemo i počnemo u taj eter. Mislim da ne treba potpasti pod zamku toga da pod svaku cijenu nešto moramo poslati u eter i nasloviti to vjerskim, religijskim. Ne. I u tom smislu moramo znati da artikulišemo kvalitetno. Da se ponudi kvalitetan sadržaj, da se artikuliše kvalitetno, jer zašto? Time čuvamo ovaj standard o kojem u stvari govorimo. Kao što ga čuvamo time što kvalitet ostavljamo i u printanom mediju. Radim u printanom mediju, nikad nisam doveo u pitanje da li moj tekst, kojeg doduše sada možda manje ljudi će pročitati nego što bi to pročitalo 2004. ili 1950.
lupam. Nikad nisam doveo pitanje da, eto, zato što će manje ljudi pročitati, da bude on manje kvalitetniji ili da se ne posvetim. Naprotiv, sam format, kako da kažem, jedne takve novine, kao što je ova u kojoj radim, sam format novine, koja valjda treba da ponudi nešto kvalitetno, mi u stvari, i da hoću, ne bi dao da toliko, da uproštavam stvari, kao što vidimo da se uproštavaju u toliko medija i u našoj zemlji i u svijetu. Mi često pomislimo da je negdje u nekim drugim regionima, zemljama bolja situacija što se tiče medija. Ne. Puno u stvari ovih i tabloida kod nas je imalo uzore u tabloidima, ne znam, u Engleskoj, Americi, Holandiji, evo, u nekim zapadnim zemljama. I iz tih zemalja smo često i učili šta znači kvalitetno novinarstvo. Učili smo i šta znači, ne znam, cenzura, autocenzura i tako dalje. A onda vidimo kako se stvari mijenjaju. I napravit ću poveznicu između toga. Dakle, od medija u koje smo gledali, evo, zapadni medija u koje smo gledali i još uvijek gledamo donekle, cijeneći i učili o novinarstvu, učili o toj važnosti i riječi i slike u javnom prostoru, medijskom prostoru. Onda smo se susreli sa cenzurama koje su oni provodili kada je u pitanju Palestina. Da ne govorimo o cenzurama prisutnim na društvenim mrežama i tako dalje. O kakvim vrijednostima u stvari govorimo? Dakle, propalestinski sadržaj je cenzurisan maksimalno. Ili se informacijama manipulisalo, nepravedno se izvještavalo i tako dalje i tako dalje. Ne bi da skrenem sa teme, ali u svakom smislu u pročelju tih poruka, evo u ovom slučaju vjerskih, koje šaljemo u stvari u taj eter, bilo tradicionalnim, bilo putem novih medija, moramo se truditi da to bude kvalitet. Gledanost, važna je. I ja opet to zovem ipak vidljivošću. Treba se potruditi da nešto što zaista, ako procijenimo kao, ne znam, mediji, kao, evo, organizacija, udruženje i tako dalje, procijenimo da nešto vrijedi. Treba pokušati da se učini vidljivim, ali treba naći načina da se ustraje u kvalitetu. Zašto kažem? Jer kad tražiš način da ustraješ kvalitetu, ti u stvari pokušavaš da uspostaviš i neki standard. Mislim da trenutno u našem društvu standarde uspostavljaju, ne znam, neki tiktokeri u koje se naša djeca ugledaju. Tiktokeri koji zaista nemaju šta ponuditi. Često je tu puno, mislim, suvišno je komentar. Nema, naprosto nema, da ne govorim koliko je tu u stvari nemorala i besmisla. Možda je to besmisao neki najbolji u stvari izraz. I mi u stvari u taj eter šaljemo poruku. I mnogi otišće u stvari, i takvi koji se ugledaju na takve, koji slijede takve matrice, reagovati na te poruke. Mnogi neće. Na kraju krajeva sad šta je cilj? Šta je cilj? Da plasiramo sadržaj sam po sebi? I to vrijedi, jer vraćam se, udaraš neke standarde, postavljaš neke standarde, ako već si dobio kvalitet i plasiraš ga. A s druge strane, evo, mislim, kada uzmemo u obzir da su religijske vrijednosti, one u stvari univerzalne vrijednosti, evo, šaljemo vrijednosti islama u svijet i mi moramo, pronaći način da to artikulišemo i kroz nove medije, ali ne pod svaku cijenu i ne, ovo mi je najvažnije što hoću, ne pod svaku cijenu i pokušati da u tom smislu, kako da kažem, ostati dostojanstven. I u tom segmentu ću spomenuti da i firma u kojoj radim se trudi da kombinira između tih tradicionalnih medija, stvarno se trudimo, svi mediji u našoj firmi se trude da imaju tu dozu kvaliteta, da zadržimo taj nivo, a s druge strane islamska zajednica pokušala odgovoriti tim nekim kanalima sa Islam.ba aplikacijom, onda imamo i platformu, edukativnu platformu
Islam Edu koja djeluje zasebno, ali je produkt alumnista Fakulteta islamskih nauka. Svakako, evo, koliko je god važno da plasiramo kvalitetne sadržaje, tako je važno i da konzumiramo sadržaje na pravilan način i da razumijemo zapravo dublju poruku, a ne samo površnost informacija. Mjeseci Ramazana, u Ramazanu je počela objava Kur'ana sa riječima ikre. Svaka generacija muslimana zapravo mora pronaći način da primjeni poruku ikre, odnosno čitaj u svom vremenu i kontekstu. Šta biste vi savjetovali mladima danas kada su izloženi tolikim informacijama, ali se istovremeno i bore sa nedostatkom istinske spoznaje? Sad ja razmišljam, kad ti postaviš pitanje, sad meni naupadne 5 tema o kojima su i meni moji učitelji islama, da i tako nazovem, govorili, o kojima se i sam bavi, koji pokušavam da na neki način razumijem svijet. Kad bih nekako pokušao sažeti, a imajući u vidu riječ prve objave, pisao sam o tome, čini se, ne mogu sjetiti stvari kad, ali upravo sam skrenuo pažnju da ikre uči, čitaj, ili kako bi neko preveo, usvajaj, nije tek puka naredba za usvajanjem informacije. Treba tu suru pročitati jer govorimo o suri Alek, govorimo o suri, dakle u prijevodu zametak. Treba imati u vidu da nakon ikre dolaze riječi, dolazi Božja poruka da se uči u ime Boga, u ime Gospodara koji stvara. Da u narednim ajetima, 5. i 6. ajet, ako se ne varam, meni su ti ajeti zanimljivi i hoću da to u stvari da naglasim. Nakon ovih riječi o učenju, čitanju, kako god preveli, znanje je u pročelju vrijednosti koje Islam insistira, na kojim Islam insistira svakako, i tu ne govorimo samo o pukom usvajanju, kao što sam rekao. Treba imati u vidu upravo ovaj moment. I zato je važno ova 2 ajeta. Zaista čovjek se osili, kako bi to u prijevodu išlo, zaista čovjek se osili kad pomisli da sam sebi je dovoljan. Kad pomisli da nije zavisan. Naravno, ovdje se misli da ovdje se implicira na Boga. Mi smo zavisni o Bogu. Sad to dovedemo, ne moramo ni u kakav kontekst drugog vremena nekog iza nas. Dovedemo to u kontekst našeg vremena. Ti neki dominantni svjetonazora koji su toliko koncentrisani na čovjeka da čovjek otkrije tu svoju moć koju ima u sebi, da su toliko koncentrisani da zaista smo pred velikim opasnostima, da čovjek velikim opasnostima čovjekove arogancije. Jer čovjek je sklon po prirodi svojoj je sklon tome. Pred velikom opasnošću da čovjek djeluje bez kontrole, bez ikakvih regula. Kad pogledamo stanje u svijetu, to nam mnogo govori. Kad pogledamo parametre po kojima se mjeri uspjeh čovjeka, odnosno uspjeh čovječanstva, uglavnom se to svodi na BDP. Uglavnom se to svodi na ekonomski rast. I kada pogledamo analize o tome da li danas živimo bolje nego li prije 10, 15, 20 ili 100 godina, većina analiza, s obzirom da potiču iz istog kanala, će reći da živimo. Na neki način složit ćemo se i ti i ja. Teško nam je da se ne složimo i ti i ja. Da zaista živimo bolje. Međutim, šta su kriteriji? Naravno, tamo ćemo naći neki tekstovi koji govore
Pa bolje se tretiraju neke bolesti, neke zarazne bolesti koje se prenose recimo spolnim putem. Naravno, ti tekstovi manje tretiraju kako je došlo do širenja takvih bolesti. Recimo to. Uglavnom se sve mjeri. Živimo to neko doba beskrupuloznog, teškog onog kapitalizma. Živimo doba u kojem se gomila. Živimo doba konzumerizma, pretjeranog konzumerizma, u kojem je količina važna. Malo prije smo govorili o količinama, da se pokušava sve na neki način kvantificirati u tom smislu i verificira brojkama i tako dalje, tako dalje. I u takvom svijetu proždrljivosti, u takvom svijetu u kojem se za tu dobit, novčanu dobit, ne mari ni za ljudskim životima. Ne govorimo dakle samo o prirodi, ne mari se za ljudskim životima. Dakle, i u tom svijetu, hajmo sad posmatrati ovo Božje riječi o tome da čovjek se osjeti kad pomisli da sam sebi je dovoljan. I onda se vraćamo na ovo ikre, vraćamo se na tu naredbu za učenjem, čitanjem, za usvajanjem znanja. I u tom svijetu, dakle, koji pokušava, kako sam rekao malo prije, funkcioniše bez Boga, mi treba da učimo, da spoznajemo. I sad kad bi to sveo na neku poruku, to bi bila poruka. Dakle, u tom putu napretka, nažalost, ovaj svijet o kojem sam malo prije govorio, ta utrka za profitom, u kojem se ne mari ni za prirodni, ni za ljudski život, se odrazilo na sve segmente. Mi vidimo koliko je naše obrazovanje stagniralo. Posebno vidimo koliko su stagnirale humanističke i društvene studije. Koliko se one zaista... Danas se uglavnom cijene one škole koje će donijeti novac. One škole koji u stvari gdje će ljudi putem tih znanja u stvari proizvoditi novac. I onda dolazimo do tog gomilanja, teškog kapitalizma, da ne govorimo o izrabljivanja i tako dalje. Dok se ove nauke humanističke, počevši od filozofije, logike, teološke nauke, recimo na Univerzitetu u Sarajevu su teološke studije, religijski fakulteti u stvari svrstani u grupaciju humanističkih nauka. To se izuzetno malo cijeni. Mi smo došli u situaciju da nama biznismen, najbogatiji čovjek svijeta i, to je tema drugog možda nekog razgovora, i vjerovatno najmoćniji čovjek svijeta, Elon Musk, govori o slobodi govora, govori o napretku čovječanstva. Nažalost, on nije prvi. U jednom momentu se uhvatimo da nam te teme u stvari otvaraju biznismeni i da mediji ponajviše prenose to. Su ti ljudi viđeni, utjecajni. Dok su zaista dok su intelektualci, ne super zvijezde, kao što su ovi biznismeni i slični, celebrity i ostali, ne oni, nego istinski intelektualci su negdje sklonuti u čošak. Često se sami sklanjaju uslijed najezde ovakvog nekog viđenja svijeta i života. I u tom svijetu gdje se više ne cijeni tako velike nauke kao što je filozofija, evo i teologija, u tom svijetu koji se na neki način poprilično stidno odnosi spram etičkog, moralnog i tako dalje. Odjednom se, evo, u posljednjih, 15 godina intenziviralo priča, pa dobro, mislim da bismo trebali kao malo više povesti računa o održivom razvoju i etici u poslovanju, društveno odgovornom poslovanju. I o tome se pričaju priče i trebaju se pričati priče i na neki način to je toliko vještački istaknuto. To je toliko suviše izvještačeno pri tom isticanju. I onda vidimo neki primjenjuju kao društveno odgovorno poslovanje. I pojave se analize, ne primjenjuju ipak. To je samo paravan. Još jedan paravan za, da dobiješ 2 miliona novih mušterija ili slično. Zato što imaju tamo grupe koje se zalažu, za zaštitu okoliša, koje se zalažu, koje kažu
pazite, u industriji brze mode imate djecu tamo u Južnoj Aziji i Africi koju izrabljuju i tako dalje. I neko odluči, dobro, primijenit ćemo. Ponovo se izvrše analize, ništa od toga. Nažalost, i sad priča o zelenoj energiji, električni automobili i tako dalje. Ponovo dolazi do analiza. To dolazi polako i u naš region, vidjeli smo to na primjeru Srbije, litija i tako dalje. Zelena energija, niko ne govori koliko zaista ljudi strada na tim rudnicima, litijima, kao što je, baš čudno pa su ti rudnici u Kongu, baš čudno pa najviše stradaju ljudi u Africi, baš čudno, najviše stradaju ljudi u Južnoj Aziji i tako dalje. Ali priča istaknuta u prvi plan da je priča o zelenoj energiji, to je nekoj tranziciji i tako dalje. I sad u tom svijetu više, kako da kažem, nema nevinih. Neki će pomisliti, vidiš ti šta rade ti zapadnjaci. A evo u slučaju zelene energije, primat u proizvodnji električnih baterija drži Kina. Sad, šta će reći ovi sa antiameričkim ili antievropskim stavom, antiimperialističkim, nebitno, šta će reći za Kinu, pa i toliko je složen svijet. I u tom svijetu, kroz ovo ikre, treba u stvari uočiti zbog čega mi zaista učimo. I ponovo se vraćamo na kvalitet. Kvalitet znanja. Možemo puko. Svi mogu usvajati puko. Nažalost, evo i mnogo se i islamske nauke i to neko islamsko znanje percipira kroz količinu, kroz puko memorisanje i tako dalje. To ima neku svoju određenu vrijednost. To najbolje pojašnjavamo primjerom hifsa. Ali ako to bude cilj sam po sebi, nije dobro. Naravno, kad Bog naređuje da se uči i čita, to u stvari ne odnosi se samo na vjersko znanje. Ali u ovom slučaju nam je ono itekako važno. Zašto? Zbog oživljavanja priče o moralu, etici. Jer mi u zadnje vrijeme ispričali smo toliko toga o muslimanskim mišljenjima, islamskim mišljenjima, o potrebi da tumačimo shodno vremenu, prostoru. Onda su jedno vrijeme, i na neki način ja smatram da na tome treba insistirati, govori više o teologiji nade. Nama sad nada ta treba. Toliko je se usložnio svijet. Ja kažem, ne možemo više... Ostaje izazov pred nama kako tumačiti religiju u svijetu sa 8 milijardi ljudi. Uskoro će to se promijeniti, dakle, bit će i veći broj. A ne tumačiti religiju kao da je na svijetu milijarda ili 900 miliona ljudi. To treba imati u vidu. Kad govorimo o 8 milijardi, govorimo o raznolikosti, to je raznobojnosti, o Božjem stvaranju. I to je izuzetno važno imati u vidu. I zato kad kažem, ta Božja naredba, ona uključuje da mi posmatramo svijet u toj njegovoj raznobojnosti, ali u njegovoj složenosti. Znači, to će nam pomoći da više ne razmišljamo, kako da kažem, u kategorijama da, ne ili haram, halal. Naravno, to su važne kategorije i imaju svoje mjesto. Ali to će nam pomoći da pristupimo svijetu u njegovoj širini, da znanja sa kojima se srećemo, da zaista upotrijebimo u pravom smjeru. Jer šta ćemo sa znanjem, upotrebom znanja, ako nemamo nikakvih regula? Onda mi u suštini možemo raditi šta hoćemo. I onda nema više prepreke pred nama. Mi nastavljamo, gazimo, jer da zadovoljimo te, interese profita i tako dalje. Zato je važno kroz to čitanje, učenje da shvatimo ipak mi zavisimo od Boga. Bog nas je stvorio. Bog je apsolutni vladar, ne čovjek. I možemo se možda pohvaliti sa svojih 10 prstiju, ali u tom smislu je i kada se krene na put znanja, da iskoristim tu konstrukciju,
treba imati u vidu da nam je to omogućio dragi Bog. A onda nam je Bog naredio u stvari da idemo tim putem znanja. Pa na kraju krajeva ako govorimo o teologiji nade, pa evo ako govorimo o hadisu Božijeg poslanika u kojem on kaže da približili se kijametski dan, a u ruci vam bude sadnica, budete li u mogućnosti, posadite je. Govorimo ponovo o nadi. Govorimo, ako nam je toliko stijeh postalo, jer mnogo ljudi se boji u sadašnjem momentu, toliko se priča, mi to vidimo evo, kad tumačimo islam, o tim preznacima i tako dalje, i tako dalje. Mnogi zaista istinski vjernici, istinski intelektualci, malo prije, koji promišljaju svijet, koji su svjesni svih opasnosti, mnogo njih se u stvari povlače i izražavaju bojazan kuda ide ovaj svijet. Jer, evo, to se sad vidjelo se pogotovo krajem 2004. godine. Danas možeš noćas zauzeti jedan stav, a ujutru sam sebi možeš biti kontradiktoran. To je zaista tako. Ne zato što nisi dobro sinoć razumio, nego zato što su tako brze promjene. Sad je u tom smislu istinski put ka znanju, imajući u vidu da ovisimo, da smo zavisni od Boga, traži od nas tu širinu, da malo stanemo, da ne naglimo u nekim zaključcima, da ne naglimo u svojim djelima. I imamo prostora za to, bez obzira koliko je svijet zaista brz. Zašto? Zato što je u pitanju su neke najveće vrijednosti koje moramo cijeniti ako razumijemo da smo kao ljudi od Boga dati da ovdje budemo halife na zemlji, namjesnici koji trebaju da dovode stvari u red. Tako je. U tom smislu. Evo da privedemo naš razgovor nekako kraju. Zamoljala bih vas da svakako podijelite sa nama i našim gledalcima jednu od vaših poezija koju ste vi izabrali. Naslovio sam je kada si pogledao gore u ime dječaka. Trebao ti je naramak godina i tuce nepozajmljenih osmijeha, dok ne vidje nisu nebesa gola, drača brže niče, koščure tek kasnije zabole i blesava glava dugo se nosi. Više si gledao zemlju nego li gore. U tvojim pričama uglavnom ljudi umiru i sele se. I ta masa stvorena u 6 razdoblja oštembilja odreda sve blisko čovjeka prvo. Kada si pogledao gore iz grudi težih od ilovače, curile su smrti seobe. Još uvijek si ti i nebesa nisu gola. Utoplio si glas 2 u jarku sazvježđa i saznao zašto su ti sva jutra bila bijela. Hvala vam, zaista je bilo divno i inspirativno slušati cjelokupan ovaj naš razgovor. Evo, posljednje pitanje koje imam za vas u moru knjiga koje ste spomenuli, a i koje ste pročitali, koju knjigu biste onako izdvojili za danas da preporučite našim gledalcima? Možda je na tragu ove prethodne teme o kojoj sam se ovako raspričao i možda sam uzeo više vremena što treba. Evo na moment sam zaboravio naslov, ali poslušat ćemo se ovom tehnologijom. Svakako. U pitanju je autor William Chittick. Knjigu je preveo u stvari s engleskog jedan od naših mladih teologa, Haris Dubravac. Naslov je Nauka o kosmosu, nauka o duši, punovažnost islamske kosmologije u modernom svijetu. Izdavač je El Kalem. Hvala vam još jednom i na izdvojenom vremenu i na ovom veoma korisnom razgovoru. Hvala tebi, Nejla, i evo, hvala svima onima koji nas gledaju, koji vas u stvari gledaju i prate, i nadam se da evo ponešto od ovoga što smo kazali da će biti od koristi. Poštovani gledalci, upravo ste mogli da čujete koju knjigu vam je preporučio naš današnji gost. Također, knjiga koju vam mi danas preporučujemo jeste knjiga autora Ahmed Esa i Otman Ali. Knjiga je pod nazivom Studije o islamskoj civilizaciji, muslimanski doprinos renesansi.
Također, ovom prilikom zahvaljujemo se Centru za napredne studije, našim sponzorima koji su omogućili da upravo ovu knjigu danas poklonimo našem gostu. Poštovani Hasane, izvolite. Hvala vam puno. Hvala vama. Dragi gledaoci, došli smo do kraja još jedne epizode našeg Ramazanskog podcasta. Hvala vam što ste pratili i ovu epizodu i bili sa nama. Ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal plenum.ba i vidimo se u sljedećoj epizodi. Esselamu alaikum i svako dobro.